Už hore. No, nie na to. Takže, máš tu deci whisky, 10 sekúnd musíš vydržať a potom si dať na to horčicu. Lyžičku horčice. No, 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Horčica. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, môžeš napiť. Ty káka. A teraz ideme. Daj humor. Tak na X. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideš. Ideš. Mléko! Daj mi mléko!